Y a continuación presentamos a la hermana Silencia Lintales. Silencia Lintales, ¿verdad? Bien, lo que voy a compartir ahora es uno de mis últimos escritos, generalmente inspirados así repentinamente. A veces entro a cabinas de internet y lo que hago es escribir y guardar en mi correo. Uno de esos escritos es este que voy a compartir ahora. Se llama Un cuerpo sin atajos. Destápate los sesos y devóralos en silencio. Siente tus dedos salpicados del salar gris y desprende de tus dientes las porciones venosas que van penetrando tu aliento. Siente tu lengua oleaginosa creciendo como una bailarina solitaria entre los violadores, de la noche, entre los machos cabríos y masturbadores, entre los eyaculadores precoces, rascándose la sarna y salpicando de pulgas el transparente vestido de tul de tu inocencia. Recorreré las calles de tu piel, bañadas en los meandros áuricos, doblaré las putas esquinas que me devuelven este mareo tibio y rosado de la tarde. Inyectan en mis poros el último aliento de tristeza que necesito para envolverme en el ondulante humo de mis esqueletos dedos, abortados a la nada desde mi concebido cuerpo de incendio. Desde la muerte, recorriendo sigilosa entre el ruido de tus dientes blancos, sonriendo desde tu infancia a las flores candorosas que también desconocen tu destino. Recoge para ti en tu ropaje del suelo y vístete. Anda, cubre tu desnudez luminosa que hieres los ojos al sol. Recorre las deshabitadas avenidas, agolpadas de autómatas de 8 horas de sueldo mensual. Que los pétalos fulminantes de olores se desprenden de tu translúcido y celestial cuerpo mendigo. Estás caminando entre los muertos como un ser vivo. Estás caminando como un ser vivo entre los muertos. Y yo seguiré cantando esta vieja canción entre tus costillas surcidas de invierno, tratando de no dejar escapar una sola nota para guardarte del frío cuando retornas a casa. Y una fina llovizna envuelve las formas de tu cuerpo, sin atajos. Escrito se llama Himno Apócrifo. Me despojo de los cabellos y la piel en una danza bruja y estéril, ahogando el óvulo en mi vientre. Sangro el primer grito de libertad desde mis pies hasta el cielo, flameando mi nombre apócrifo y onírico. Le quito las vocales y las consonantes y aún así existe desde el Edén, clavado en el instinto. Hombre, que lloras al intento de ser humano, al intento de crearte desde algún lugar, despójate de los instintos y disuélvete en los átomos del Big Bang. Esos son los dos escritos que comparto esta noche. Gracias.